program imene ya Ulalo the bridge mongo kumbutsana inonse amene mukuonera umene program iyi chachikulu chofunikira cha program iyi ndikufuna kufikira anthu osiyanasiyana m'madera osiyanasiyanaso amene akuvutika amene akufunika chithandizo chathu. Timanena nthawi ndi nthawi kuti kuthandizana tikhoza kuthandizana tokha mdziko muno zosafunikanso kuchita udikira ena kuchokera kunja adzatithandize. Tikamva kuti auje zinthu zikuvuta tiye tizipita ndithu kupanga limodzi kukathandiza. Ine dzina langa ndi Yankho Kachingwe m'malo mwa Abena Chidzanja Nkhoma. Kuno tili kuno ndi ku Chugumula mudzi umene umachita kuti kwa Nanguni kumene kuso kuli nkhani imene tadza nayo pano kuli mzimayi wina ali ndi ana atatu onsewa anabadwa kamodzi Chingerezi limati ma triplets. Anawa atangobadwa nkhani yachisoni abambo awo anawa anathawa sakudziwika kumene ali. Pano tili nawo Stella Kamwendo amene ali amayi awo anawa atifotokozera zambiri kuti nkhani yonse muimvetsetse bwinobwino. Muli bwanji mayi? Ndibwino kaini ndibwino kwambirira mwina kungotifotokozera nkhani yonse tinangomva zoti abambo ana atangomva zoti kuli ana atatu anathawa. Tifotokozeni chambira kuti zinakhala bwanji. Atamva zimenezo anapeza kuti anathawa timabwera kuchipatala tinamva kuti atachoka atali kundata. Abale awo kwafufuza kuti feso sitikudziwa sana lisanzike china chilichonse. Ndiye mwina tingobwerera mbuyo nthawi yonse imene munali mwina oyembekezera analipo bwinobwino makhanga libanja. Ndimakuendera nafa nyumba panali palibe. Kumenderana makhanga ni nyumba panalibe nditi kuendera nacho nchichi anapezeka kuti abambo acha anazabwera. Azabwere anapezeka kuti anabweranso auza uje ana kuti ndibwera ndakwathu ndiye sanabwerenso kwa chuma kwa ngoni ngwane ndikonkuita kupeza ndikono kwathu ndikono koyo kwa ngoni ndazatele chicha anapeza kuti apa ngabweranso ali ndibwera siku lakuti ndakwathu kenda kunaona zi osatani oyembekezera mele butango yembekezera ndisalombekezera kena kuzi sanatani sanabwerere azatelo anabweranso atabwera ali siku lakuti ndibweresa ndakwathu ndiye kila kusabweraso pamene ndilombekezera mwezi wachiwiri anaradziwa iwo anaziwa. Tapita kumene kuja kwafotokozera kwawo ali ifesititani amayi ake wali amene kuti mudikire mwini wakeyo mumuze ine zimene zisandikhuze. Tampeza munake uja munake yana kuti ndibwera kuti tani tikambirane moja nzi sanabwere ndefe ndinapita konso ndankula munali mu July. Munali July ndete napita konso tapeza napita kundankulanga napeza kwa amayi ake yeyo tafotokozerana anena kuti ayi mbwerenenso muzatani tizakambirana siku lina. Ndetaona nkhanija iwo amakanga tisakuti sama china chilichonse mwina ningo tibwerere mbuyo mmene munali mwina pa ubwezi wanu konse mmadziwana alese amadziwika kwanzake. Akuchimuna amakudziwani amandiziwa muyankha mokayikira amakudziwani iwonso kuna amadziwika kuno kuyo ndisamabwera koma iwo amandiziwani mafika mmeneko. Ndiye azatele nchicha July cha tapita mmene kuja ndankulanga tapita kundankulanga mmene timakambirana naona ngati sana tisamale mende tinapita kwa afumwa kwawo iwo akumeneko iyeyo ndi anthu akwawo anapita kumene kuja inenso ndi anthu akwawo tinapita kumene kuja takambirana kwa afumwa kwawo inali August. Akuti apa pamene zilili muchani ndizingosiya chithandizo kuti ndakwatira mkazi wina sizingatheke kuti atakwatira mkazi wina. Ine zimenezo mmazidziwa sinimazidziwa nazimvera kwa fumu konko pokufusira nakuzozi alibe mkazi ndiye kuti ndakwatira mkazi wina ndesizingatheke za ulimi ndimapangene za ulimi ndesizingatheke kuti akazi awiri tani ndikhale mitala ndezapasa chani apa pamene zili ndizingosiya chithandizo kwa fumu ndeti nasainira kumene kucha. Ndiye naona August ja umene achula mwezi wa August kutamba kusiya August ja sana si takhala mulungu anga anapita ko September afuma mwina mungodikiraso chani September kupita ko kumene kuja chithandizo chine chiso satani osasiya tapita ko October ndipamene timapita ife kuchipatala uthenga so kuyimbira phone kuti ndrama chasiya ala ndrama sana si
ndiye uthenga chaso nafeza kumene kuchati nanyamuka anatabadwa kuti kulana atatu afuma jali uthenga ndikatani ndikasiya koma ndalama inanso sanatani sanasiye kutheka muna akundidelera ineyo isanyane ni sanamba siyako sanasiye china sanagulitsa china chilichonse ndi mmene zilili mwapapa ndingotani ndingokulemberani pepa mpiro polisi mene ineyo kutheka kutani akundidelera azatele chicha apezeka kuti tapita koso ndi pamene amene kuti atathawira kundata arangomva zoti atatu athawira kundata sanabwere solo kwa winaninso akwawo ndi amatijani makolo ake azibale ake nthawi se mayenda kwa mfumu kasainana kuti azikutumizira ndithandizo amatijani akwawo sinangamunana zoti amakudziwaniso ni poyamba akwasana nije chosonsana sanabweriso kufa nthemene panabwera tumankhanina ake tinapita kwa uchinawo achipendo amenewo aphwawo achipendo akumusi kwa uchini uku ningoti kwa akulu wawo tinapita kumeneko amakhala chakonkuno kumusiko tinapita kumeneko kafotokozera anangoti ine nkhani nadziziwa komanso chani koma m'bale wawo ndisakha kunoko amakhala kuti atathawira kundata ndali mmodzi waninda nali ife tangomva inde mukumbisa m'bale wanuyo ali koma ife sanatsanzike china chilichonse ndi basi ndinangonyamuka kumene koso kumatani kumabwera koma wina lese nsaname sanabwera wakuchimuna wina lese olo kudzaonana sanabwera chabwino ndiye atathawa china mina njira ina imene munagwiritsa ntchito kuti mwina mwasakesake sananga ndi udindo wawo ku polisi kuja munapita ku polisi sinnapita ku polisi kuona tipogama kuti tipita nkuanga nabwera anane kuti tipite ndi anabwera ina akeso akuti nimene zilimu zinthu zimsatani musapiteke ku polisi ife tipeza njira tawo tipanga kafukufuku tatani tipeza bola zina lumwadwani matiuza mpaka napa msanapezeke bekwa kusafikaso sakufika kwati chabwino ana atabadwa mwina kukhala kwake kumakhala kotani ngati mayi mwatokha pamukhala koma makolo anu kumakhala motani muvutabe mwina zimene zimavuta nzotani sopo ngati chithandizo chakudya nchovuta komanso nsalu ndizochepa zofunda sana nzochepa zogonera zambiri zovuta mwina panopa amene amakuthandiza bwana mapanga business inaliyonse amene amakuthandizana kusamalira nawo ndani amayanga ndamene makanga timasamalirana papo kwasamala kumbali yanga ndichithandizo mandu mangu pasidwa ndi anthu kusera ngati mwa anthu ngati sopo chani tangufurokozani muno bwino mwina munthu otofuna kuthandizeni ngakuthandizeni ndi chani ufuna kuthandiza atakuthandiza ngati chokudya zovala sana komanso mablanketi anazo nsalu sopo ndi zina zambiri tipite kumbali ya abambuwa mufuna mwina chithandizo chimene mudalandira kuti mpaka napeze mufuna chenicheni kuti chichitike ndi chani makamaka kumbali ya abambuwa anawo atapezeka sindikukhulupirira ngati angathandize ngati anakana pachiyambi kumano muna pangapezeke njira muna kungopita ku polisiko muna akati muna kusekeredwa kapena katengepo kaphunziro kenake koma zokuti atabwera angathandize kuti ate kukhala ngati banja sindikukhulupirira inu simukafunanso anapanga mwana apanga mwana wakulu mwana ulubeseni chani china chichonso nsalu ndizochepa ndi ana atatu zosagwira iwo alipo koma ndi atabwere ayi chayi kumene mungofuna akatsekeredwe basi apike iniwo kubereka kunkoyamba muli ana ndoyamba kwa iniwo muna mawu amene muli nawo ndotani mawu ine ndinawo ndingothokoza mulungu ndipasana amenewa sina lili khumbo langa koma zosamaziwa ndi mulungu komano kwa ine kupempha kwa Malawi ali kufuna kwabwino angati kuthandiza atengepo gawo nkuthandiza paine ndekha singati wasamala nawo koma tisamali kuzera mwa anthu osiyanasiyana kuti titengepo gawo tasamalire anawo kula nawo alipo ngati atatu wa muna ndangati kapena awiri mkazi mmodzi mkazi amuna awiri mkazi mmodzi anthu arafuna kuti akuthandizeni ngakufikire banja ata kundifikira
pa nambala yanga 092 64 092 77 64 690 092 77 64 690 akariyondora kupezani basi chabwino zikomo mmene mutu ndimene ilili nkhani ya Stella Kamwendo kufotokoza ndithu zambiri mezi nakhalira kuyambira ndithu pachiyambi mukayitsalira bwinobwino nkhani zikuoneka kuti abambo anawa udindo anauthawa kuyambira pachiyambi anawa sanabadwe ndi atangomva zotiso kwabadwa ana atatu iwo anachitenganso chinthu choti chovuta kwa iwo kuthawa mpakana pano sakudziwika kuti ali kuti even kwawo kwa abambo olo mmodzi palibe amene anabwerapo kudzaona anawa zinthu zomvetsa chisoni ko basi ana atatu ndovuta ndithu munthu pawe wekha ngati mayi kuti wasamalire kunonso umene amakhala kuno kumudzi kovutikira ndithu chithandizo mwamva ndithu umene afotokozera zambiri zikwasokonekera akungodalira anthu akufuna kwabwino ngati ino pamenepo komanso ena anzanena amene ayamba kale amene akumathandiza njira ndithu zosiyanasiyana mukafuna kwathandiza nambala ndi yomweji apereka komanso mukhoza kugwiritsa ntchito nambala imene mukuona musiyo kuti mumve zambiri zokhudza ndithu nkhani ya Stella Kamwendo komanso mmene mungafikire mmenenso mungathandizire anawa amene mukuwaonera ndi amenewa amuna alipo awiri wamkazi ndi mmodzi akufunika ndithu chithandizo chanu Stella Kamwendo akufunika ndithu kuti alele anawo bwinobwino poti abambo ake metafotokozera muja anathawa sakudziwika kumene ali nambala ndi imene apereka ija komanso mukhoza kugwiritsa ntchito nambala imene mukuona m'munsi mwa skrini kuti mwafikire Stella Kamwendo kuno ku Chugumula zambiri mukafuna kudziwa zambiri mukhoza kugwiritsa ntchito manambala amenewo mongongumbutsana cholinga cha program imene ya Ulalo ndikufika ndithu anthu osiyanasiyana komanso mmadera osiyanasiyana amene akufunikira chithandizo kuchokera kwa ife ndithu programu iyi amatipatsira ndi Mibawa Multimedia for Social Development bungwe ndithu la ku Mibawa limene anthu ambiri amalo ambiri akuvutika akusowekera ndithu chithandizo afunikira inu thandizo lanu ndewo anakhazikitsa bungwe limeneli kuti tizitha kwafikira ndithu anthu kuona mavuto ambiri amene akumana nawo anthu mmadera ambiri panonso amene wafika kuno panali ndithu magulu awiri amene atamva nkhani imene pachiyambi anati koma ife tikhamukire kumeneko tikathandize pali magulu awiri amenewa gulu lina akulitcha kuti ladies macheza lako nkuno ku Chugumula komanso gulu lina akulitcha kuti youth organization konkunonso ku Chugumula tiyeza ndithu ndi anthu awiri ochokera m'magulu amene osiyanasiyanawa kuti timve zambiri chimene chinapangitsa kuti abwere kuno komanso chithandizo chimene iwowa apereka pano ndili nawo a Gertrude Moyo ochokera ku gulu limene amalitcha kuti ladies macheza muli bwanja Gertrude tili bwino kayi bwino chambira mwina mungotiuza kuti chimene chinakupangitsani kuti mudze malo anu ndi chani ifeyo chimene chinatipangitsa gulu lathu tinaona pike ya Mayi waikuyenda m'magulu mwa WhatsApp ndetilakhala pasi ku gulu lathulo ponga ifeso azimayi tinakhala pasi nkunena kuti bwanji tisonkhe limodzi tikamfikire zimayi zathu kuona kuti chipinjo chimene changweracho nchionena kuti mzimayi wina aliyense chikhoza kumufikira nde ndifakira pezeka kuno chabwino muna kungokufunsani munthu okhala mayi kubereka mmakudziwa udindo oti abambo palibe kusamala wekha mwana zimakhala motani ndi chinthu chovuta kwambiri kuti munthu usamala wekha ngakhale mwana mmodzi zimakhala zinthu zovuta maka usiku olo kuti utani uzuke usamale mwana omwe amwitse mwana mmodzi zimavuta ndetaonabe kuti zathuyu ali pa chipinjo ana atatu ndi zovuta kuti akwanise kusamala wekha popanda munthu wamamuna gulu lanulo cholinga chake kwenikweni ndi chani mmene munalikhazikitsira ife gulu lathulo tinalikhazikitsa kwambiri cholinga chathu chinacho kuti tizicheza tizikambirana timagawanako nzeru zina ndi zina zimene tingathe kuthandizira mabanja athu nde mmodzi mwa chinthu chimene chocho china tinaona kuti tikhale ndi child work tizitha kuti tikasangalasangala nthawi ina tizithandiza kwa anzathu amene ali ochepekedwa ndi kamene timatha kupeza katundu amene mwabweretsera kuno Stella Kamwendo ndotani
Fe tabweresa matewera ndi mabebe blanket ndi kandrama sokoti aguleko sopo. Ndithu mwina malangizo amene mungapereke kwa anthena kunjaku amene akuona mmene alili Stella Kamwendo ndotani foti sinangamabwera mwazawo amene zinthu zikukhalira panopo. Ineyo chimene ndinganene ndichonena kuti amene ali nako kuthekera kuti atha kuwafikira amayiwa abwere athandize. Koma makamaka ineyo ndimaona ngati mwina atapeza kuti ndrama yoti azitha kupanga business kuti at least akapeza kandrama kena kaka azitha kugula sopo chifukwa anthu athandiza abwera koma pena pake azafika poti anthu aja alephera. Ndiye ndimaona ngati kuti kulapezeka anthu wakufuna kwabwino athandize ndi ndrama yokuti mwina akhoza kumapanga ka business kena kake kuti mwina amene ndi imene ali ndi ana kaya apeza mwina munthu wapangira business kuti ali ndi mayi yawo kuti azitha kuzithandiza ukhasiku ndi tsiku. Mwini mawena ondeze mawena amene ningankhulepo ine ndiwongonena kuti tingopempha Mulungu kuti apitirize kuwasamalira anawa. Mulungu akamampasa munthu mphaso amampasa ndi cholinga ngakhale abambo achoka koma Mulungu sanasasiye amayi wakhala nawo limodzi. Ndithudi tithokozeza mukwambiri zikomo mmenemu ndithu ndimene afotokozera Get to Moyo zinthu zimene asonganitsa komanso zambiri zokhuza ndithu gulawo kuti watachiona cha nzeru anaona liyayi koma asonkhanitse limodzi kuti ndithu adzafikire a Stella Kamwendo. Panonso ndikhaiso ndikucheza ndi mmodzi wochokera ku youth organization yochokera ndithu konkuno ku Chugumula khandi pomwe. Mulibanja yasinda timna vaina uchikuti tingotuzani kumene mwachokera komanso chimene chinakupangisani kuti mudze malo ano. Ife tachokera ku Chugumula konkuno ndife a Chugumula youth organization. Chimene chinatipangisa kuti tibwere malo ano ndikuti titamva kuti nzathuyi ali ndi ana atatu zinatikhudza kwambiri ngati achinyamata anzake. Ndi tinagwirizana kuti tibwere tidzamuone nzathuyi ndi kumuthandiza ndikangachepe kamene tinali nako. Kongobwera mbuyo mwina Chugumula youth organization mapanga chani? Chugumula youth organization achinyamata timathandizana kuzosiyana komanso timatha kuyendera makolo nkhalama ndi anthu osiyana mu Chugumula muno. Zinthu zimene mabweretsera a Stella ndi zotani? Zinthu zimene tabweretsera ndi zinthu ngati mablankets ana matewerana sopo matochi chifukwa kunoko kulibe magetsi komanso zovala za ana ndi ufa. Mmene mwabwera kuno mmene maonera Stella Kamwendo mwina iniyo mungakambe kuchani zokhudza iwo? Ifeyo mmene tabwera kuno mmene taonera nzathuyi ali pa mavuto kwambiri. Nzathuyi akukumana ndi zosiyana zimene siza size yake ngati wachinyamata. Mawu amene mungamemeze anthu kunjaku amene akuonera program imene makamaka pofuna kuthandiza. Mawu amene ningamemeze nawo anthu amene akutionera padakali pano ndokuti kulikonse kumene anthu muli chonde zathuyi akuvutika kwambiri akusowa chithandizo chathu ngati amalawi anzake. Ngati tili nako kangachepe tiye timuthamangire zathuyi tizamuthandize komanso ngati kuli kotheka amene tingakwanitse kumpasa kandrama kokuti angapangire business kuti atukule moyo wake chifukwa mmene anenera anzanga muja kuti moyo wake sudalira mwa anthu kuti tizingobwera chonchi koma tsiku lina pazapezeka kuti tasiya kubwera iye azasowa pogwira ndeka kandrama kuti apangira business I think akhoza kumathandizirika pa iye yekha ndi makolo ake. Athokoza somo kwambiri. Athokoza zikomo. Abaso mpamapeto mene pa program yathu imene ya Ulalo the Bridge mene mwamvera nkhani ya Stella Kamwendo ndi imene dzanja lopereka ndi imene madalitsika kuposa lolandira ngale mulini kangachepe afikire ndithu athandizeni nambala ndi zimene mukuziona pansi pa screen mukhoza kukwiza njiro namba zimenezo kuti mwafikire a Stella Kamwendo. Ine dzina langa ndi Yankho Kachingwe malo mwabe na chidzanja nkhoma ndi ngoti khandi mwepo ma program abwino anakalipobe pompano pa Mibawa television.